Иацы ашамҭаз иҟалаз амш цәгьа бааԥс Аҟәа ақалақь аҿы аҭагылазаашьа аруадаҩит. Шьаҭанкыла иҵырҩит хыԥхьаӡара рацәала аҵлақәа, урҭ ахькаҳазгьы имаҷымкәа ԥхасҭа ҟарҵеит. Убас Арӡынба Инал иԥа рымҩыхдаҿы аҩнқәа руак ахыб аҵла ақәҳаит. Владимир Шармаҭ 25 шықәса ҵуеит Инал иԥа имҩаду аҿы дынхоижьҭеи. Иацы шьыжьнаҵы игаз абжьы ӷәӷәа аҭаацәа ацәа иалнахит. Рыҩны иақәҳаз аҵла ахыб аԥхасҭа анаҭеит, уи иахҟьаны ақәа кылсны ауадақәа аӡы рыҩналеит. Абас ихы ицахьеит араҟатәи аганахь. Абри, шәыжәымбаӡеит, абри иақәҳаит, абнахы бома хыхь, абас иақәҳаит хыхьынӡа ихаланы. Убри ари ауаҩы икаҳаит. Ихы рыҵәҵәа нах, бома иахьԥшуа, ԥшны иахьоу. Убра иақәҳа, ианақәҳа, абри ана ицеит аҩны. Абас ианадаан игылоуп. Даҽа ԥшак асҭа еилаҳа ицо. Арӡынба Инал иԥа рымҩыхдаҿы инхо ауааԥсыра лашарадагьы иаанхеит. Аҵлақәа анкаҳауаз аамҭазы афымцацәаҳәа мҩанызқь ашьаҟагьы рыцкаҳаит. Уажәазы амш цәгьа аҟьаԥҟьақәа раԥыхра иаҿуп, аусурақәа мҩаԥыргоит Аԥсны ариаҵәаратә нхамҩа иатәу абригадақәа ааба. Еиҳарак аҭагылазаашьа ахьыбааԥсу аҭыԥқәа рҿы дара ирылшо зегь ҟарҵоит икаҳаз аҵлақәа ԥҟаны рықәгаразы. Иааизакны ҩымш рыла ақалақь иалыргеит 50 ҵла. Мчыбжьык иалагӡаны русура хдыркәшарц ргәы иҭоуп ҩаԥхьа Аԥсны амш цәгьа ҟамлар. Аиха ахьыҟам улица ҳәагьы ыҟаӡам, иахьабалак ауеит. Ара Инал иԥагьы ара хәба-фба ана аҵыхәаны, уа ҩба кажьын, ара икажьу жәбоит, иҵегьы ирацәаӡаны иҟоуп. Аулица, ари Арӡынбеи улица, уи 10-ҟа усгьы икажьын. Воронова ҳәа иҟоуп, уа хә-платанк каҳаит. Аҵла дуқәа иахькамҳаз улица иаҟаӡам, практически иҵыҩрит. Ақәагьы, адацқәа ӷәӷәаӡам ду, аӡы наҵала, нас аԥшагьы ацлеит, зегьы еицылеит. Абас основнойқәа ахьыҟоу, еиҳа адвижение ахьыҟоу убарҭ ҳрыцқьоит. Аџьармыкьахь уназго амҩаду аҿы аҭагылазаашьа еицәамзар еиӷьым. Араҟа афымцацәаҳәа хадақәа ақалақь иахьаҵанакуа егьырҭ аҭыԥқәа рҿы еиԥш иԥҵәаны иҟоуп. Уи иахҟьаны ҭыԥқәак рҿы ауааԥсыра лашарада иҟан. Урҭ реиҭашьақәыргылара шьыжьнаҵы нап адыркхьан Аҟәатәи афымцатә усбарҭа аусзуҩцәа. Урҭ реиҳабы Ҭемыр Џьынџьал иажәақәа рыла, амш цәгьа аныҟала аԥхьатәи амш азы лашарада иаанхаз араионқәа рҟны аусура иалагахьан. Иахьа урҭ аусурақәа рыцҵан, хәлаанӡагьы рхыркәшара азгәаҭан. Иара убасгьы ақалақь амҩадуқәа ирныз аҩар иннажьыз аҳәынҵәа ақәгаразы Аҟәа ақалақь автонхамҩа ҷыда аусзуҩцәа аусура иаҿын. Иазгәаҭатәуп ақәоура ӷәӷәа иахҟьаны ишхыҵыз Аҟәа иалсны ицо акәара хәыҷқәа. Урҭ ааигәа рыӡрышьҭрақәа рыцқьара иалагахьан, аха имҩаԥыргоз аусурақәа аҵыхәтәанынӡа инагамызт. Уажәазы аусурақәа мҩаԥызго Аԥсны аҟәарахьчара аилак ахаҭарнакцәа ирҳәоит, акәарақәа рыӡрышьҭра иҭаҳаз аҵлақәа рықәгара ишаҿу, анаҩс аӡы ааиқәтәар, урҭ ррыцқьаразы имҩаԥыргоз аусурақәа шрыцҵахо. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ауааԥсыра ргәырҽанырҵоит Аԥсны иҵегь амш цәгьақәа ҟалар шалшо, убри аҟнытә аҳәара ҟарҵоит машьынала амҩа хара ақәлара мап ацәыркырц. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.